Kaktust. Mina olen Eeva Esse. Te vaatate saadet, mis noorib tüli rumalusega. Aga õnneks on kõik meie vaatajad targad. Seda nii kodudes üle Eesti kui ka siin samas stuudios meie fantastilises võltspublikus. Aitäh. Ma loodan, et te hoiate praegu millestki kinni, sest kohe edastan teile uudise, mis võtab jalustnõrgaks ka kõige tugevama inimese. Nimelt sai täna avalikuks, et esimene eestlasega seotud soovahetusoperatsioon toimus oluliselt varem kui seda siiani arvati. 1992. aasta märtsis lasi 24-aastane Eesti kodanik Veera Vooglaid, täna tuntud kui Varro Vooglaid, oma sugu muuta. Operatsioon toimus Amsterdamis ja selle viis läbi tunnustatud sookorrigeerimise spetsialist Jean-Michel Van Drager, kes värskelt ilmunud intervjuust seda sensatsioonilist uudist kinnitab. Jah, armsad sõbrad, Varro Vooglaid oli kuni 24-aastaseks saamiseni naine. Ja kui ta ei oleks oma sugu vahetanud, näeks Varro täna välja hoopis selline. Päris hull lugu, kas pole? Loomulikult on see hull ja loomulikult ei vasta selles uudises mitte miski tõele. Tegemist on hoopis ajakirjandusliku žanriga, mida kutsutakse vale uudiseks. Ja just vale uudistest tahan ma täna teile rääkida. Mis asi on vale uudis? Lühidalt öeldes on vale uudis väära sisuga ajakirjanduslik tekst, mida aga auditoorium peab tõeseks ja kontrollitud faktidega usaldusväärseks uudiseks. Umbes midagi sellist. They truly are the children of Satan. They are the children of the devil. And if you look at the slaves that serve them, Biden and Kamala Harris, it really is manifest that being a slave of Satan is not profitable. Sin is not profitable. I'm Alex Jones, and this is the InfoWar. Löö lahti täiesti suvaline Facebooki grupp või mõni imeliku nime uudiste portaal. Ja seal nad ongi. Tegelikust moonutavad uudised, millel on tõega sama vähe pistmist nagu Mart Helmel lantimisoskusega. Lugupeetud peaminister, mulle väga meeldib teie jakk. Selle on hästi toredad, tumedad mustad nööbid ja meenutavad minu koera ilusaid musti silmi. Või rahvasaadik Imre Sooväärel põhimõtetega. Vandenõuteooriad levivad täna kiiremini kui kunagi varem. Mis on seda kummalisem, et üldiselt pidavad inimesed aja jooksul ikkagi ju targemaks saama. Kui Anton Hansen Tammsaare oleks praegu elus, siis ei kannaks tema tähtteos nime Tõde ja õigus, vaid väärinformatsioon ja bullshit. Sest just need sõnad iseloomustavad praegu eestlust kõige täpsemini. Aastatel 1940 kuni 1988 eestikeelne meedia ainult valeuudistest koosneski. Kui iseseisvus taastati, hakkasid Eesti inforuumi päris uudised valitsema. Kuid see pidu sai peagi läbi. Tänaseks on valeuudised sama suur tööstus nagu päris uudised. Ja tõttu öelda peaks iga inimene sellepärast tõsises mures olema. 2013. aasta jaanuaris pidas Vene Föderatsiooni relvajõudude kindralstaabi ülem Valeri Gerassimov ajaloolise loengu. Kuigi see mees ise näeb välja nagu boksitrennis fataalse peapõrutuse saanud paskaak, keerlevad tema nurgelises kolmas geniaalsed ideed. Gerassimov seletas oma loengus, et poliitiliste, strateegiliste eesmärkide saavutamiseks on vaja kombineerida sõjalisi vahendeid mitte sõjalistega. See tähendab poliitiliste, majanduslike ja informatsioonilistega. Ja just need viimased ongi näiteks valeuudised, millega vaenlase inforuum üle ujutatakse. Valeuudised on see ka osa sõjast, mida Vene riik peab ülejäänud maailmaga. Ja selle infosõja eesmärk on panna inimesed kahtlema demokraatliku maailmakorralduse õigsuses. Ja sellega on Kreml suurepäraselt hakkama saanud. Mulle tundub, et mitte kunagi varem ei ole Eesti inimesed Nõukogude Liitu nii kirglikult taga igatsenud. Nõukogude Liidus ei olnud pagulasi.
ega naisõiguslasi. Ei liberaste, narkootikume ega Sveta Grigorjevat. Muidugi ka mitte purkisitu. Homod pandi Eesti NSV-s vangi ja ka valitsuse kritiseerimine lõppes kriminaalkaristusega. Kultuuril oli nõukogude ajal ikkagi võrratult parem elu. Teatab Eesti rahvusliku roki rajaja Rein Rannap silmi pilgutamata. Ka perekond Helme õhkab peaaegu tavalikult, et oh, oli see vast aeg! Olge mausad, eriti muidugi Peeter, sest nõukogude ajal päästis parteibossi sugulane sind ka siis, kui olid kõige jäledama kuriteo sooritanud. Vale uudistel võib olla hirmu äratav mõju. Parem radikaalsed meediakanalid valetasid Ameerika inimestele, et Donald Trump võitis valimised. Tegelikult ju ei võitnud, aga vale uudisel on moodsas maailmas tohutu jõud. Suis on nii tohutu, et suured rahvahulgad hulluks ajada. USA! USA! Trump is the rightful winner of this election. Fight for Trump! Fight for Trump! Fight for Trump! Donald Trump is still our president. No, no. Kus puutuvad valeuudistega kokku aga Eesti inimesed? Valeuudiseid võib leida sellistest kohtadest nagu lamemaalaste portaal telegram.ee. Usuäärmuslik objektiiv ja partei propagandistlik uued uudised. Ja loomulikult Delfi ning Postimees, mis on viimasel ajal samuti valeuudiste žanris edukalt kätt proovimas. Kuidas teisiti saab nimetada igapäevaseid teateid Brigitte Susanne Hundi elust? Ega keegi ometi usu, et nii edev inimene saaks päriselt olemas olla. Ma tegin siia sellise oma saavutuste seina, et kui ma kohe hommikul nagu üles ärkan, siis ma näen, et mida helli ma teen elus midagi. Valeuudised on Eestis kusjuures hämmastavad populaarsed. Sa küsid, et miks? Sellele aitab vastata üks 2016. aastal Eestis läbi viidud uuring. Selleks, et turundajad saaksid paremini aru, millest Eesti tarbija mõtleb ja mida ta usub, esitas uuringufirma Kantar Emor inimestele sadu küsimusi. Vastused olid pehmelt öeldes jahmatavad. Tuleb välja, et 47% Eesti elanikest usub mõnda vandenõuteooriat. 30% on veendunud, et tegelikult valitsevad maailma salaorganisatsioonid. 59% Eesti elanikest usub ülivõimetega inimeste olemasolusse, kes suudavad kätega teisi inimesi ravida. 36% Eesti elanikest usub kristallide tervendavasse toimesse. Ja 6% Eesti inimesi usub, et paljud maailma liidrid võivad olla reptiilid. Jah, te kuulsite õigesti. Eestis elab ligi 80 000 inimest, kes päriselt ka usuvad, et tipppoliitikud on tegelikult sisalikud. No Kaja Kallase ja Jevgeni Ossinovski puhul on see isegi usutav. Aga Marko Pomerants reptiil. Aivar Kokk ja reptiil. Tanel Kiik ja reptiil. No kuulge! Aga tegelikult just see ongi selgitus. Kui inimene on võimeline uskuma, et õiged kristalli mudides tema puujalg õide läheb, siis miks peaks ta tunduvalt usutavamaid valesid mitte uskuma? Valeuudised on väga võimas relv ja Eesti inimesed on neile erakordselt avatud. Kui vanasti võis inimene vähemalt oma silmi usaldada, siis tänapäeval ei ole neistki kasu. Nii nimetatud süvavõltsing ehk deep fake on videotehnoloogia, mille abil võib ükskõik kelle, ükskõik mida ütlema panna, ükskõik kus ja ükskõik millises kontekstis. I was perfecting my moves for TikTok. On behalf of myself, your queen.
I trust you will have the very merriest of merry Christmases. Korona ajal ei ole deepfake'i tingimata vajagi. Maski tagant võib ka keerulise tehnoloogiata ükskõik kelle, ükskõik millist jama suust välja jaama panna. Ott Tänak, palju õnne ralli võidu puhul. Mis tunded valdavad? No keeruliseks tegi see, et sõitsin täna ju Siguliiga, et polnud varem proovinud, et siia nii kogu aeg nende Toyotade ja muude jaapanlastega, eks ole, et aga no Siguli mootor, see on ikka räige paugupill, et nende öelda venib see Toyota nagu tätre peal, et aga Sigul paneb kohalt minema nii, et sisikas on pahu pidi, et no et ja, et eks see tegigi ralli keeruliseks, et no püüa ise raketiga lumisel rajal kaapekat teha, et mis sa teed, et eks auto on auto, et ega sa meest naist ei tee. Ja, aitäh, Ott! Aitäh! Kui Varro Vooglaid oma soovahetuse uudist kuulema sattus ja talle omaselt kanal kahe vastu kohtuded alustab, siis ehk on ta nüüd ühe olulise teadmise võrra rikkam. Just täpselt sama haavatuna tunnevad end kõik Eesti naistearstid, kui Varro Vooglaid neid solvab.